Dzień dobry. Witam się, kłaniam się wszystkim, kto ogląda moje programy na temat zdrowia. Nazywam się Aleksander Charecki. Witam Was z dalekiej, cieplej Dominikany. Teraz był na oceanie, kąpał się. Super woda, super słońce, plus 30 cały czas. Troszeczkę pozazdroszczę. I chciał powiedzieć o sobie, kto nie oglądał moje filmy wcześniej. Piszę książki, rozpracowuję metody uzdrowienia, rozpracował metodę regeneracji organizmu. Даже na dzień dzisiejszy nieznaną nikomu metodę uzdrowienia od chorób, kiedy już ludzie даже potrzebują przeszczepy, to można faktycznie zregenerować organy, narządy, które potrzebują przeszczepów narządu. Także jest wiele dobrych, ciekawych tematów, przy których medycyna naturalna może pomóc z rozpracowkami nowocześniejszymi, można powiedzieć, udoskonaleniem tego, co wcześniej robili. A medycyna dzisiejsza też to robi, tylko w swoich warunkach, w swoich tych rozpracowkach, które nie mają. No idzie swoim kierunkiem. I nie ma na to wiele skarżyться, jakikolwiek mieć wpływ. Każdy powinien robić swoją pracę. Ja urodziłся dla tego, żeby udoskonalić to, co robili moje przodki, to, co robił, możliwe, ja w ostatnich życiach. I teraz rozmawiamy na taki krótki, poważny temat. Jak być szczęśliwym? Ja szkolił podobnemu tematu tych, kto u mnie brali program szkolenia. I on jest w internecie, można też jego obejrzeć, płacić pieniądze. Już nie online, a wiele tam różnych szkoleń u mnie jest. Na www.narodowa.com tam jest różne dodatki, co my sprzedajemy, i tak samo szkolenie. I тут o co chodzi? Jest grupa moich szkoleńców. I na tej grupie jeden jednemu moje podopieczne, można powiedzieć, cały czas przekazują wiedzy swoje, tam jakiekolwiek, po tym szkoleniu. No to bardzo fajna rzecz, dają konsultacje sami sobie tam. I to fajna rzecz. I znowu trafił filmik, stary, ему już 10 lat, i film taki nazywaється «Секрет». «Секрет» фактично to film, który opowiada o tym, że człowiek może faktycznie zmaterializować wszystko i każde marzenie jego może mieć materializację. No, jak trafił ten filmik, ja nie mógł nie zareagować, bo ja szkolił troszeczkę inaczej. A ten film zrobili naukowcy i ja liczę, że ludzie, którzy nie wierzą ni w Boga, ni w duszę, ni w nic tego, co istnieje poza naszym jakby widzeniem zwykłym. Jest wiele ludzi, którzy widzą jeszcze coś innego, czują coś, wierzą, a to byli naukowcy. I oni stworzyli film i stwierdzili z dowodami wszystkimi. Bardzo proszę poglądać ten filmik, on będzie podany w komentarzach i w czacie, w tym filmie, który my teraz robimy. Bardzo długo trwa, ale jest wiele takich dowodów, które naprawdę warto posłuchać.
я тільки хотів узапевнити. Там мовиться о тим, що кожна наша мисль, фактично, якщо так мовити просто, матеріальна. І можна матеріалізувати wszystko, що ми хочемо. Тільки там дається приклад о тим, що то є частотливість наших мажень. То згодні з наукою і згодні навіть з моїми ведзями, я могу подтвердить, что это так есть. Каждое наше мажение, оно материально в том сенсе, что мы то мыслим, и то есть трансляция наших мыслей на целый свет, можно поверить. Так само, як іде телевізія, якась камурка, яка, ну, має свій засінг, але і так то діло. Але в тим фільмі нема головної правди, як то діло. На самой справі зматеріалізувати можна тільки через нашу душу. Головним, хто приказує то, що ми мовимо, і реалізує, то є наша душа і сила вища. І ті сили, які стоять за вами. Найбільший помощь у нашій душі, щоб ви видели, є духи наших предків. Духи наших предків змацняють wszystko, що є у вас. І так само дають по одному місцю, ежели ми не слухаємо то, що вони нам радять. Якщо ми їдемо добрим керунком, то добре, якщо йдемо злим керунком, то вони нас трошечки керують так, як треба. Є аньоли стружі, хто в то віже, є ще вищі категорії сил духових. Wszystko to istnieje. Dla tych, kto wierzy, dla tych, kto nie wierzy, to nie istnieje dla nich, ale to jest w naszym życiu. I jak to działa? Jak wy coś chcecie zrealizować, jak z tym zgadzają się siły wyższe i wasza dusza, i ono nie przeciwится, to będzie zrealizowane. Jak zrealizowane? Jeżeli wy pomyślicie dokładnie, wszystkie stopnie waszych marzeń będą poukładane do ostatniej kropelki, do ostatniego punktu, jak wy przemyślicie i jak wasza dusza z tym zgodzится i siły te wyższe, które o was dbają, to będzie dobrze. To jedna strona medali, można powiedzieć. Так відбувається і в нашому здоров'ї. Якщо ми щось хочемо, то так буде. А зараз побачимо ще іншу сторону, яка не пов'язана ні в фільмі, і ніде. Для чого діється не до кінця так, як ми хочемо? Для чого не реалізуються бажання у вілі осіб? Є сили вищі, есть человек, есть тут наша душа при нас, але есть люди, у которых нема души. Они стратили. Кто что дал, кто отдал. Как то деется? Злость, ненависть, шкоды инным. Они забияют душу. Человек робится бездушный. І вtedy не можна зреалізувати, бо нема того, що повинно пильнувати ваш інтерес. То не зреалізує. Я ще раз мовлю і в останньому фільмі. Забачте, що є страта душі, які варунки, що то є. І ратуйте то, чого ви не бачите. Zobaczcie, co to jest. Internet duży, ale tam wiele jest napisanego na ten temat. Jak odbywaється jeszcze rzeczy z materializacji? Marzyć można 100 razy.
Але є смаження з тим пріоритетом, które wy na przykład marzyli w dzieciństwie, kiedy już byli dorosłe, kiedy to się stało. Jest marzenie na podstawie umowy. Na przykład, nikt nie zwraca uwagi, że wiele ludzi na dzień dzisiejszy umierają w takim wieku, jak wam powiedzieć, gdzieś 35-40 lat. Bardzo dużo ludzi teraz. I najwięcej kobiet. Niczego, bzdurki, niejakie jakby nowotwór, tam piersi, tam takie bzdurki, przy których człowiek by żył jeszcze 100 lat. A ja wam powiem jeden problem, na którym nikt nie zwraca uwagi, ale człowiek marzył umrzeć i nie zwrócił na to uwagi. Na przykład, zachorowała dziecko. I niektóre matki, jak najbardziej, oj, niechaj by ono żyło, niechaj by lepiej ja zmarła. To faktycznie jest podpisywanie ucznia umowy z siłami wyższymi. To dziecko by uzdrowiło samo po sobie. Ale człowiek zawalał siły wyższe, które uzdrowili za coś. Za co? Za śmierć matki. I co dzieje się dalej? Jeżeli ktoś tak powiedział, to mocne opowiadanie, wy rozumiecie, nie? To takie marzenie, najmocniejsze marzenie w życiu. To chore dziecko. Marzenie najmocniejsze, które jest. I ono będzie zmaterializowane. Dlaczego matka nie umiera od razu? Bo siły wyższe jakby załatwili z matką umowę, bo ona tego chciała. Żeby dziecko żyło. Żeby żyć dziecku, jego nie tylko trzeba uratować w ten czas, kiedy ona chora. Siły wyższe dają temu dziecku wyrosnąć. Do tego wzrostu, kiedy ono już może funkcjonować samo. Niektórych to wiek 15-20 lat u tych dzieci, kiedy one już stali na nogi i mogą funkcjonować. I wtedy funkcje wszystkie u matki zanikają życiowe, bo ich zabierają. Dlatego ja mocno chciał zwrócić uwagę na każde słowo, na każde marzenie osób, które coś myśleć, robić, materializować i chcieli zmaterializować. Kiedy ja spotkał wiele osób, jak najwięcej mówię teraz kobiet, choruje jakby za nic, no to ja tak czasami podejrzewаю, i nie mogę stwierdzić, ja nie jestem nic, ale kiedy ja widzę takie problemy, я подозреваю, że możliwe to była jakakolwiek umowa z tymi siłami, o których ja teraz mówię. Nasze marzenia, oni na tyle materialne, że wy даже nie wiedziecie, jak mocno. Można zmienić umowy. Każda umowa, która na dzień dzisiejszy zawarta, pisemna z rządami albo z firmami, my możemy zrobić aneks. Jak wy rozumiecie o tym, co zdarzyło się. Tak samo i w życiu. Nie ma umowy, której nie można zmienić. Ale człowiek zapomniał o tym, co on robił w życiu. Żeby przypomnieć i zmienić warunki umowy. Nie ma sytuacji bez wyjścia. Jak wy zrozumiecie, co wy zrobili w życiu i
що ви кудись жадали, хотіли, марили, випадково powiedziали, będzie zrealizowane. Ale wy to powinny przypomnieć i zmienić. Inaczej może być katastrofa. Szkolenia, które ja prowadzę, one nie jest od książek. Oni nie jest od tych, kto mnie przekazywał wiedzę. Ja wam mówię swoje zdanie. Swoje wiedzę, prywatne. Я вижу реинкарнацию. Я вижу в то, что человек уродился и повинен робить то, что он робил в попредних життях. И я чую, что душа, которая есть у меня, была на всього wiele lat wykonywała jeden zawód. Uzdrowienie i ratowanie ludzi. I jeszcze ratowanie dusz. Ratowanie dusz człowieka to nie zawód. To даже nie można powiedzieć jak. Może даже, ja powiedziałbym, obowiązek dla niektórych, kto mają takie zdolności i potrzeby. Na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć wam, że mnie bardzo ciężko jest, bo niektórzy z moich pacjentów, których ja uratował, którym ja pomógł, którzy byli kolegami, i teraz stracili duszę. Kto u nich odebrał tę duszę? Jak podziałała? Co podziałała? Jak? To już inny temat. Jak oni pozwolili sami na to, żeby oddać tę duszę, to też ciekawy temat. Jest jeden problem, że ja nie mogę fizycznie z każdym kontaktować długo, bo ja znajduję się daleko. Dlaczego żądają w różnych religiach, że chociażby w niedzielę przychodzili do kościoła? W niektórych religiach, żeby 5 razy dziennie, даже w nocy wstawali i modlili się. Żeby ludzie nie stracili duszę, nie stracili wiarę. A niektóre nie chcieliby, ale tracą to. I powrót można zrobić. Ale jest jeszcze problem w tym, że kiedy człowiek traci duszę, to puste miejsce nie może być. Tam trafiają inne istoty, które kontrolują człowieka. I znowu powrócić do normalnego stanu, do normalnego zdrowia tych ludzi będzie albo niemożliwe, albo ciężko. Tak samo chciałbym powiedzieć wam jeszcze jedną rzecz bardzo poważną, którą mało kto rusza, bo wszyscy chcieli być dobrymi, gładziutkimi. Jest taki temat sprzedaży duszy i jest temat, kiedy człowiek materializuje coś z powodu tego, że on mocno chce i faktycznie on załatwia znowu umowę siłami złymi na wymianę swojej duszy za coś.
Większość bogatych ludzi, oni mają pieniądze, ale nie mają duszy. Oni sprzedali. Wiele ludzi mają coś, даже zdrowie czasami, ale oni nie mają duszy. Oni oddali. Być szczęśliwym, to o czym ja teraz mówię, bez duszy nie ma szans. Co to jest dusza człowieka? To, czego my nie widzimy fizycznie, ale my możemy odczuwać i patrzeć na człowieka, czy on dobry, szczęśliwy, czy nie. I w tym roku i na koniec 2022 roku ja spróbował uruchomić, ożywić, można powiedzieć, Stowarzyszenie Ty dajesz życie, które wcześniej pracowało ale słabutko. I na dzień dzisiejszy ja mogę wam powiedzieć, że jest taka propozycja w ogóle zamknąć. Nie ma sensu trzymać to, co nie zapotrzebowane. W pierwszej kolejności trzeba ratować nie ciała, a duszy. A zdrowych dusz już mniej, mniej i mniej. Dlaczego? Jest zabójstwo duszy teraz. Mechanizm zabójstwa, główniejszy mechanizm. To pod widokiem jakichkolwiek проблем człowieka zamykają w domu, człowieku nie dają nic nie myśleć, niczego robić. Człowiek denerwuje, człowiek załamany i on zły. To wszystkie przyczyny utraty duszy. Złość, nienawiść, samotność, brak miłości to jest dzisiaj проблемой. Проблемой niesamowite. To główne przyczyny utraty duszy. I nikt nie chce pomagać innym, nikt nie chce даже nie uzdrawiać, nie odpoczywać, niczego. Nie ma radości teraz w życiu. Ja wam powiem, że даже na Dominikanu do pandemii przyjeżdżało, można powiedzieć, w 2-3 razy więcej na odpoczynek jak teraz. To cud. Ludziom już bili w głowę, oni даже nie rozumieją o tym, że człowieku nie trzeba nic robić za swoim zdrowiem, za swoim życiem, jego nie interesuje nic. Jest колоссальный problem w tym, co dzieje się. Zobaczcie obok siebie. Ludzie, żeby chociażby troszeczkę utrzymać, można powiedzieć, swój sens życia, bez którego też nie można żyć, kupują сол, попел, rybak, czegoś, żeby z kim chociażby porozmawiać. Хотя miłość człowieka k człowieku никто nie może zamienić. Kiedy mnie pytali, jak tam można uzdrowić zwierzęta, no, ja powiem, że może to i dobry temat, ale mnie ciężko, że даже pytają o zwierzętach, a nie pytają o ludziach. Bardzo ciężko słuchać to, że ludzie przestali dbać i myśleć o ludziach. Na dzień dzisiejszy sytuacja na tyle ciężka, że większość ludzi, choć oni i żyją w związku, ale nie mają żadnych interesów wspólnych, uczą jeden z jednym i nie mają przyszłości. Większość ludzi na dzień dzisiejszy w ogóle samotne.
яны не могуць знaleźć тых, хто есть па інтарэсах. Я перад аўдыцыяй зрабіў групу спецыяльна. Можа, комусь дапаможа. Можа, кому ўратуе жыццё, здароўе, кому ўзвруціць сэнс, кому даже ўзвруціць душу. Не wiem. То якби малюткі процент надзеі на то, że może to komuś pomoże. Zrobił taką grupę i na Facebooku u siebie każdy człowiek może na tej grupie zadać pytanie o jakiejkolwiek pomocy, może dać ogłoszenie o tym, że on chce na przykład pracę znaleźć jakąkolwiek. Praca, życie, miłość, druga polówka to bardzo odpowiedzialna rzecz. Даже na dzień dzisiejszy do mnie zgłaszało się na przykład do Dominikany kilka osób dla tego, żeby tu pracować. Ale даже pisze człowiek, ja przyjeду do ciebie, będę pracował, даже za darmo. Wiedzycie, tam даже nie napisano, to mężczyzna, to kobieta. Или малят. Czym on zajmuje się, czy zajmował się? Wy rozumiecie, nie? I później pytają, odpowiedź nam. Komu odpowiadać? Kto to napisał? Jakby napisane było nie człowiekiem, wiadomo, to jak pomyślał, może to jaka małpa pisze, albo ktoś elektroniczny. Przepraszam, nie dzień dobry, nie do widzenia, nie imię, nie nazwisko, nie daty urodzenia, nic on robił. Mogę wam pokazać takie pisma. Ja przyjeду, ja już kupuję bilety. Nie tylko, ja już kupuję bilety, ja już wyjeżdżam. No. Ja piszę, dokąd ty jedziesz? Kto ty jest? I dlaczego? Materializacja marzeń polega na tym, żeby człowiek gdzieś przyjechał i jego ktoś wziął w pracę, i żeby on został się w pracy, to trzeba opisać, co on chce, co on w życiu robił, co on marzył, ili mu lat, ili tam dzieci, ili tam czystka. I tak samo napisać, ja chcę pracować tym, robić to. No to tak będzie chociażby jakikolwiek sens w przeczytaniu tego, co wy chcecie. Ja dawał przykład ze zwykłej gazetki. Kiedy kobieta myślała, że ona ma po rosyjsku mówić, no jakby takie przeklęcie, że nie ma ni męża, ni dzieci, niczego. I to wzięła i ona cały czas sama. No i później poszła do psychiatra, to i powiedział, czy psychologa tam, i on powiedział, że słuchaj, no jak coś chcesz, twoja dusza, normalnie powiedział, twoja dusza nie może znaleźć to, co ty chcesz, bo ty nie wiesz, co sama chcesz. No to napiszy dokładnie, co ty chcesz, przyklej tam do lodówki, żeby każdy dzień patrzeć na to, co ty chcesz, może coś tam dopiszesz jeszcze, no i zobaczysz, jaki będzie efekt. No i kobieta napisała, za miesiąc znalazł się facet, 100% ten, który był opisany. 100%. I nie prosto znaleźć się tam, no, ich dużo tam chodzi obok, no. A to, który był wolny, który chciał, wszystko, co ona chciała. No i jak ona zobaczyła, że wszystko pasuje, tylko brak było jednego zdania. Ona napisała wszystko i nie pokazała wzrost. No i on był na głowę mniejszy, ale wszystko odpowiadał. No nie odpowiadała tylko to, że on mały. No.
Zgodnie z takimi marzenиями kobiet, żeby on był wyższy, to może rozumniejszy. Albo może bogaty będzie. No ona zobaczyła, że to działa, porwała ten list, przykleiła inny, napisała, ile tam chce wzrostu. Miesiąc minął, wszystkie dane, które napisała, spełnili się. Znalazł się wolny facet, wszystko, jeden w jeden, do każdej bukwy. Poszli do łóżka. Ten wymiar nie pokazała. Nie było z czym. Znowu porwała i pisze. Dziewczyny, jeżeli coś chcecie, nie myślicie, że tam jakiekolwiek przykleicie. To wasze myśli. Jeżeli u was nie ma myśli i dokładnych marzeń, to nic u was nie będzie. Tak i teraz wam mówię. Chcecie, даже to, co gdzie бы вы не писали, опишите wszystko w drobiazgach. Возьмите анкеты, которые там gdzieś w jakich stronach, randkach, albo gdzieś dokładnie wszystko опишите. Nieważne to jest ogłoszenie wam na pracę, nieważne ogłoszenie to tam na randki, albo dla czego. Jeszcze, wy możecie zrozumieć. Глядał tam przed audycją, jak tam, co jest, jakiekolwiek strony na randki na przykład. Tak, zdjęcie kobiety. Taka fajna, na połowę rozebrana i 1000 komentarzy. I w prawie nie jednej odpowiedzi. I ona pokazała siebie i 1000 dówków piszуть bzdury. Ja ciebie chciałem na noc, w jakim stanie, coś. A jeżeli kobieta napisała, że ona chce tego, z takimi punktami, na 1 centymetr mnie nie interesuje. Z mózgiem nie interesuje. Wszystko pisze. I napisać o sobie. Ja taka, mam taki wzrost, taką popę. Wy rozumiecie, nie? Wtedy tych, kto będzie do was zwracał się, będzie, można powiedzieć, 1, 2, 3. Bo oni będą wiedzieli, że oni nie odpowiadają. I swoje zdjęcie nie odpowiadaje temu. Wy rozumiecie, nie? Ale trzeba pisać prawdę. Tak jak jest. Nie ma co krzywdzić samemu siebie. Także ja tworzył stronę, możecie tam dawać ogłoszenie. Szczerze. Może jakiekolwiek moje siły wyższe pomogą wam też zrealizować to. Może być. Tak samo ja liczę, jeżeli wy dokładnie wszystko opiszecie, na temat pracy, na temat życia, na temat wszystko, co wy chcecie. Możecie coś komuś sprzedać. Na każdy temat. Otworzył specjalnie taką stronę na Facebooku. Wykorzystujcie dla siebie. Kiedyś do mnie zwróciła się kobieta z Ukrainy, dzwoni. Słuchaj, ja taka chora, taka zmęczona, taka nieszczęśliwa. A ja był zajęty z pacjentem. Ja mówię, to może 10 lat temu może jest. Zajęty. Mówię, słuchaj, nie ma czasu mnie. Jedną pораду mogę tobie dać szybko. Męż jest. Kochasz jego? Tak. Znajdź kochankę i będzie wszystko dobrze. Tak krótko powiedział już. I ona przez może pół roku dzwoni mnie kobieta, taka szczęśliwa. Słuchaj, taką poradę ty mnie dał. Ja taka szczęśliwa. Wszystko u mnie normalizowało się, zdrowie i szczęście, wszystko, i praca. Super, wszystko pasuje. Ja mówię, i jaką tę poradę dał? Kochankę znaleźć, Ja mówię, kurczę, to dobrze, znalazłem, i dobrze. W życiu jest sytuacje, kiedy człowiek załamany i czasami trzeba zmienić jakąkolwiek sytuację. Ja nie chciałbym powiedzieć, żeby ktoś brał jakiekolwiek
jakiekolwiek rozwody. Żeby ktoś tam kłócił albo odwrotnie, ale czasami trzeba może jakiś czas, może jakaś zmiana, naprawdę. Jeżeli człowiek męczyć w związku wiele lat, no może lepiej wcześniej wziąć rozwód i znaleźć dwóm osobom innych osób, z którymi one będą szczęśliwe. Kto wie? Ja nie wykluczаю tego i myślę, że to lepiej może czasami, czym męczyć całe życie z człowiekiem, którego nie kochasz, z którym ciężko. Ja myślę, że każdy człowiek powinien marzyć i jeszcze i działać. Marzenie bez działania też bezsensowne. Bo większość ludzi marzy, żeby mnie było w rodzinie wszystko dobrze, żeby ja tam kochała, ale to nie można zrealizować, jeżeli człowiek dalej robił wcześniej. Tak samo i czasami ze zdrowiem. Człowiek do mnie przyjeżdżało bardzo dużo osób, które my chcemy być zdrowym. Ja im proponuję zabiegi, których wszystkie przyjmują. Nam to nie pasuje, mnie to nie trzeba, ja będę tylko to. Ja mówię, dobrze, ty chory z tego powodu, że ty nie bierzesz na przykład te zabiegi i nie przyjmujesz takie rzeczy. Może przyszedł czas zmienić siebie. Zmienić, a nie robić to, co ty robił wcześniej. Kilka dni temu do mnie tam dzwoniła kobieta, покупила консультацію. Я мовлю, який проблем? Хворую на новотвори, приймую хіміотерапію. Але я здецидована на хіміотерапію, але може хтось ще порадити. Я мовлю, як ти здецидована на хіміотерапію? Ти приймуєш. Що ти потребуєш ode mnie? Co jeszcze potrzebujesz? Zdecydowałaś i rób. Nie będę ciebie nie namawiał, nie odmawiał i nie konsultował. Nie można przyjmować 100 terapii na raz. Mówię, zwracają pieniądze i nie chcę rozmawiać w ogóle na ten temat. Ty zdecydowana i rób. I faktycznie po takich bezsensownych konsultacji, ja teraz wyłączę w ogóle konsultacje, to rozmawiać. Ja piszę książki, ja daję dobre porady, jakie dzisiaj. Myślicie, jak jest tam troszeczkę w tej czaszce, to wy sami znajdziecie odpowiedź na wiele pytań. Jak tam nie ma, to i moja ni jedna porada wam nie pomoże. Jest u nas dzisiaj jeszcze stała ekipa uczestników na Zoomie. Może oni chcieli coś dodać albo zapytać, dać swój komentarz na ten temat. Proszę. Proszę, Agnieszka. Dzień dobry. Ja bym chciała zapytać o tą umowę, którą mogliśmy kiedyś zawrzeć świadomie lub nieświadomie, o której nawet nie pamiętamy. Czy to można zniwelować autosugestią? Można, ale trzeba i tak konkretyzować. Dodać jeszcze 1, 2 punkty. Bo gorzej, jak się nie pamięta tego, że się coś kiedyś mogło... Jak nie pamiętasz, to też można łagodnie zrobić. Pomyślcie. A drugie takie moje pytanie, bo czytam teraz taką książkę Potęga podświadomości i tam jest bardzo dużo rzeczy właśnie takich duchowych, których nam Pan opowiada właśnie, tak? Że materializacja marzeń, właśnie wszystko, pokazywanie szczegóły po szczególe, tak? I moje pytanie, tylko tamten autor zwraca się do podświadomości, nie do duszy. Mówi, że podświadomość to taka w pewnym sensie dusza. Nie ma tam nic o siłach wyższych. Czy to też ma sens, czy niekoniecznie? Jak to jest podświadomością? Ja wam powiem, jedni naukowcy, jak wy zobaczycie filmik, mówią o częstotliwości,
Inne o podświadomości, a inne o duszy. A jeżeli wziąć razem, to wszystko jednakowo. Każdy mówi inaczej. Jak na różnych mowach называется каждое слово, которое мы teraz mówimy. По-российски, по-польски, по-немецки. То фактично каждый уживає своє слово, до которого он призвичається. Я називаю якби своїми словами більше докладніше. То є підсвідомість. То є підсвідомість. То трошечки інне поняття, то фактично програми, які сидять в голові чоловіка, і сили вище. Ви розумієте, ні? Ми зараз не mówimy o tych programach, które siedzą u nas, to inny temat, ale my mówimy o tym, że co może nam pomóc w poszukiwaniu albo w jakichkolwiek rzeczach. A dusza, ja wam mówię, widzicie, takiej praktyki, jak mam ja, może na świecie na dzień dzisiejszy nikogo nie ma. Dlaczego? Jedni uzdrowiciele uzdrawляют душу, inne ciała. Эти там делают с подсведомостями. Медицина только тело, а я займусь wszystkim. И мне trzeba wiedzieć o każdym organie, o każdym funkcji и о силах, которые делают на человека. И моя decyzja, jak ja odbierаю tę oczywistość, która jest na dzień dzisiejszy, przy rozmowach z wielu duchowymi przewodnikami, z wszystkimi, można powiedzieć, chorymi, które rozmawiali z Duchem, jak my z wami, których tam gwałcili te demony, rozumiecie, nie? To wszystko istnieje, my tylko jeden widzi, drugi nie widzi, jeden czuje, drugi nie czuje. То я лечу, że zwykły, normalny człowiek, który nie pod wpływem jakichkolwiek sił, i on ma mózg, który kieruje jego ciałem. Jest dusza, która kieruje jego umysłem, jego świadomością i podświadomością. Dusza kieruje, a duszą kierują siły wyższe. I tu już konflikt. Tu jest konflikt. Jakie siły kierują duszą? I znowu konflikt. Czy jest ta dusza, czy nie? O tym mało kto mogli mówić. Czym to można kierować, czy nie? Jak nie ma duszy, kto tam jest? Co tam siedzi? Co kieruje tym człowiekiem? O tym nikt nie mówi. A to jest realność. Mnie jest wiele pacjentów, którym ja nie mogę już pomóc. W żaden sposób. I to moje znajome, ich dzieci. I mnie ciężko даже patrzeć na to. Ale oni znajdują się pod wpływem tych sił. Tam już mówisz ty im o tym, czy nie mówisz, to nie ma znaczenia. To nie ma znaczenia. Im nie można już pomóc. Jest etapy, kiedy można powrócić, a jest już koniec. Jest kropka, jak po-rosyjski mówić, punkt niewoзврата. Jak ty jego przeszedł, to już koniec. Душу можно szkolić, można powrócić. Wiele rzeczy jest. Niektóre spróbują na siłę to zrobić. Jest даже kliniki, gdzie na przykład uzdrawiają po alkoholu, po narkotykach, gdzie kajdankami przykręcają do łóżka. Walczyć z tym złom, który siedzi w nich. Znowu, wy tak myślicie, że to co nie.
Nie. I on pił wcześniej. I on używał narkotyki wcześniej. Później to już inny etap. W nim siedzi to zło, które chce, żeby on to robił. I to już inny etap. Jeżeli brać starożytnej wiedzy i o tym, o czym opowiadali szamany, to oni liczyli, że za każdej chorobą, to i duch choroby. Za każdej. I wy даже nie wiedziecie, ja o tym, to my mówimy o duszy, ale jest jeszcze i duchy. No, to jest, u mnie byli pacjenty, które byli na przykład opętane złymi duchami. Wy nie możecie даже wyobrazić. Ich ciało było zmienione pod tego, co im działo. To przetwór, można powiedzieć, który w nim siedział i człowiek wyglądał już tak samo. To nie choroba. Można nazywać to różnie, zgodnie z medycznymi terminami, diagnozami. To zjawisko, o którym no, mało kto rozumie, co to jest. Na wiele rzeczy można mieć wpływ, ale człowiek powinien tego jeszcze chcieć. Najgorszym, kiedy on tego nie chce. Seks, przyjemność, miłość, gwałt, to jest gwałt. Zrozumieli? Tak samo i z człowiekiem i jego sprawami duchowymi. Jeżeli chociażby kropulka zostałaś jeszcze tego, co chce powrócić w nim, to jest możliwe. Kiedy nie ma даже ni 1% w nim na to, żeby on zachciał tego. To bardzo ciężki temat. Mnie ciężko patrzeć teraz na ludzi, którzy poddались złu i zło teraz panuje w nich. No, ja już mówię, ja nie chcę robić gwałt. Jeżeli człowiek chciał, to można było by zrobić. Jak już człowiek nie, tego nie można powrócić. Ja w swoim życiu spotkał wiele ludzi, którzy sprzedali duszę, oddali, na których działali różne duchy. Także pamiętajcie jeszcze jedno zdanie, którym ja dzisiaj jeszcze przypomniał. Za każdej chorobą stoi duch choroby. I szamany w pierwszej kolejności wolali duchom przodków, duchom choroby. To ich była funkcja, o której teraz mało mówić. My powinny pamiętać o tym, że jest nasz duchy przodków, których można zawołać. Nie trzeba wołać szamanów. Wy zdolni. Każdy człowiek może zawołać. Każdy człowiek. Pani Barbara, proszę. Mikrofon. Tak. Dobry wieczór. Panie Aleksandrze, a co się dzieje, jak na przykład ktoś podpisuje, że po śmierci organy swoje da dalej? To śmierć stwierdzają, że jeżeli mózg nie żyje, to jest człowiek już niby nie żyje. I wtedy rozcinają i te organy biorą. Ale przecież te organy i to ciało żyje jeszcze. A co z tą duszą? Jak to funkcjonuje wszystko? Jeden facet kilka lat temu z Rosji zrobił taki reklamny, można powiedzieć, krok. Chciał stwierdzenie u niego Rosjana albo zanik miejsca, nie pamiętam też, co było, ja z nim rozmawiał wiele razy. I on chciał wymienić swoje ciało, zostawić tylko głowę. I był tam z Włoch jeden chirurg, który chciałby jakby zrobić tę operację. Oni zbierali pieniądze, tam na początku potrzebowali 1 milion,
później, jak nazbierali 1 milion, to powiedzieli 2, jak nazbierali 2, to powiedzieli 5, jak nazbierali 5, to powiedzieli 10 i cały czas zbierali tylko kasу, a na operację nikt jej nie chciał robić. Bo operacja ta była bezsensowna. Ja wam powiem, w czym sens operacji. Kiedy przecinaється głowa, to dusza zostaje w tej drugiej części, jeżeli ona zostaje. To może w ogóle być w ten czas. Także przecinanie głowy i wymiana to może być człowiek fizycznie może ratować, on może funkcjonować jako otwierać oczy, tam budził, ale on nie będzie nie pamiętał to, co było, i on nie będzie funkcjonował jako człowiek, choć może tam przykleić mu nogi i ręki, może i pracowali. Także jest wiele przykładów, kiedy z tymi częściami ciała, które byli przekazane innej osobie w trakcie operacji, przychodziła i dusza razem. Były takie sytuacje, na ile ja wiem, myślę, że one prawdziwe, kiedy ta dusza trafiała do tego ciała i wspólnie znajdowali się 2 duszy. To nie cud, u człowieka może być даже kilka dusz w środku sobie. Ja mogу вам, niektórzy mówią, uczestniczył w takich grupowych, u mnie była konferencja, ja zawołał Kaczarowskiego, hipnotyzера, i on prowadził hipnoz i jedną kobietę w taki głęboki trans włodził i pytał u niej, a jak twoje imię? Ona mówi, inne imię od tego, które było. A ile tobie lat? 10. A co ty tu robisz? A mnie zabił pan, jaki pan? Ona opisuje tego pana w drobiazgach. A co ty robisz w tym ciele? No mnie podobалось to ciało po śmierci, ja przyszła tu i mnie to podobaje. Wy rozumiecie, nie? Faktycznie u dorosłej kobiety znajdowała się jeszcze dusza zmarłej dziewczynki i później, kiedy ja spotkał koleżankę tej kobiety, która była pod hipnozem przez rok i zapytał, jak twoja koleżanka po hipnozie tym czuje. Ona mówi, no nie za bardzo dobrze, chciałbym powiedzieć. Do hipnoza ona była jakby normalnym człowiekiem, ale widocznie pod hipnozem wywalana była ta dusza i ona stała jeszcze czasami kierować tej kobietą. Ona даже nie zauważa, co dzieje. To jest jakby jeden rodzaj szizofrenii, kiedy w jednym ciele jest kilka dusz i człowiek nie pamięta, może даже zabić, może coś zrobić. I тут wyszło tak, ona mówi, ja idę z tej kobietą w sklepie, normalnie rozmawiamy, wchodzimy w tym sklepie do wydziału zabawek i ona graje z zabawkami jak dziecko. Ona mnie nie poznaje, ona mnie nie widzi, nie rozmawia. Ona gra jak dziecko w zabawki w tym sklepie. Później wychodzi, o, cześć, a co ty tu robisz? Rozumiecie, nie? My tak myślimy, że tego nie istnieje. Na samej sprawie dusza człowieka to tajemnica, której ciężko, można powiedzieć, zrozumieć, jak to działa. Jest w naszym mózgu, w naszej podświadomości wszystko opisane, co człowiek robi. Ale znowu, jeżeli jest 2 duszy, to jest klucz do jednego działania jednej duszy i do działania drugiej. I mózg nie może przypomnieć to, co robiłeś przy jednej albo przy drugiej duszy, jeżeli oni kierowali. Każda dusza ma swój wydział w mózgu, który pamięta, co ona robi. Bardzo taki ciekawy temat, o którym też mało kto wie. Pan Janusz, dzień dobry. Powiem, że mnie bardzo podobało z panem prowadzić rozmowy. No, faktycznie na każdej rozmowie pan w temacie, nie tylko w temacie, a pan miał takie same problemy, o których ja mówię w życiu i pan uzupełnia to, o czym ja mówię. Ciekawe, co pan dzisiaj powie na ten temat, o którym ja mówię.
No, witam wszystkich. Słychać mnie? Tak. Tak, bardzo dobrze. Ja po prostu wiele rzeczy robiłem w życiu, bo zawsze miałem pasję do tego, co robiłem. I w związku z tym mam trochę doświadczeń. Przez wiele lat na przykład ćwiczyłem karate. Co najmniej 10 lat. Karate, jogę, tai chi. Na przykład pojęcie. I te techniki rzeczywiście dały mi dużo szczęścia, muszę powiedzieć. Nauczyłem się, jak prawidłowo oddychać, jak nawiązywać kontakty z ludźmi, jak na przykład działać z energią, jak opanować. Nawet był taki okres, gdzieś 20 lat temu, kiedy uparłem się, żeby opuścić moje ciało, pracować z energią. Usłyszałem, mój mistrz karate powiedział mi, jako żartem powiedział, że jest taka grupa na wyspie Bali, która się nazywa Yellow Bamboo. I on to żartem powiedział, że oni potrafią powalić przeciwnika energią. Bezdotykowo, tak? Bezdotykowo. Tak. Bez dotyku. Proszę? Bez dotyku człowieka. Nie dotykają człowieka. Tak, na odległości 100 metrów. Po prostu emanowali energię i ten przeciwnik padał. I on to powiedział żartem, mówi, my tutaj harujemy, ćwiczymy, nie wiadomo jak, bijemy się, a oni to robią wszystko bez ruszenia palcem. I on się śmiał z tego, ale ja w to wierzę, ja uważam, że to funkcjonuje i sprawdziłem tą grupę. Poszedłem na website, oni mieli website, on nawet kursy robili w tym czasie, gdzie brali ludzi, całą grupę i uczyli ich, jak to robić. I zaczynało się to celebracją pełnego księżyca i tak dalej. Nawet ściągnąłem sobie materiały od nich i zacząłem to trochę praktykować. No i faktycznie to działa, to rzeczywiście działa. Ludzie, którzy tam pojechali, byli w stanie kogoś powalić na odległość. Z tym, że później czytałem, wgłębiłem się w to bardziej i okazuje się, że trzeba rzeczywiście wiedzieć, co się robi. Bo jeżeli człowiek nie wie, co robi, to może tego człowieka zabić albo może go powalić i ten człowiek potem nie odzyska przytomności. I potem muszą wołać kogoś, kto ma wyższy stopień tajemniczenia, żeby go z powrotem przywrócił do przytomności. Więc ja się zajmowałem tymi rzeczami i doszedłem do poziomu, kiedy byłem w stanie prawie opuścić swoje ciało. I to najbardziej funkcjonuje albo zaraz przed zaśnięciem, albo jak się człowiek budzi, bo wtedy człowiek jest na pograniczu między kontaktem z wszechświatem i rzeczywistością. No i rano już byłem w tym takim stanie, że już mogłem opuścić ciało i w tym momencie się przestraszyłem. Pomyślałem sobie, a co będzie, jak ja nie wrócę? I zahamowałem to. I wtedy przestałem. Był taki jeden przypadek, kiedy właściwie się przestraszyłem i powiedziałem, że nie będę tego więcej robił. Potem byłem zajęty biznesem i już tego nie robiłem. Ale są takie sytuacje rzeczywiście, że po prostu człowiek może to robić i można tym sterować. Ale o czym chciałem powiedzieć, to jest rola stresu, jeżeli chodzi o szczęście. Wielu osobom się może wydawać, że jest bardzo fajnie, jeżeli człowiek nie jest eksponowany do żadnego stresu. Powiedzmy, fajnie jest, równiutko, życie jest łagodne. To tak nie jest. I kiedyś rozmawiałem z panią Kowolińską, ona była pierwszym kapitanem żeglugi wielkiej w Polsce. Bardzo interesująca kobieta. I pytałem ją, jak jej życie przebiega. A ona mówi, moje życie to nie jest tak. Moje życie to jest tak. Zawsze musi być, człowiek działa na zasadzie psychologicznej, na zasadzie przeciwwskazań. Czyli powiedzmy, jeżeli zawsze jest wszystko równo, powiedzmy, przechodzi się na emeryturę, są pieniądze, wszystko jest, człowiek się zdenerwuje, że trawa krzywo rośnie. Człowiek musi mieć zawsze przeciwstawienie emocji. Na przykład, jeżeli jest krótkotrwały, to jest to, my się powiedzmy z etymologii wywodzimy, że powiedzmy pierwotny człowiek chodzi po lesie, zostaje zaatakowany przez lwa, przestraszy się, występuje stres, ucieka, ale jak ucieknie, to ten stres jest rozładowany i wtedy jest szczęśliwy, że przeżył. Natomiast jeżeli ten lew się nigdy nie pojawił, to po jakimś czasie on sobie myśli, no właściwie to nie jest tak dobrze. To nie wiadomo, czy to jest, a może jest dobrze, a może jest źle. Tak samo ludzie na zasiłku na przykład. Ktoś dostaje zasiłek, to co się teraz mówi, że dajmy wszystkim pieniądze, niech sobie siedzą.
Człowiek, który nie ma pracy, nie może być szczęśliwy i nie ma zajęcia, nie może być szczęśliwy po prostu. Po prostu po krótkim czasie dojdzie do wniosku, coś tu nie pasuje, coś tu nie gra. To jest tak jak ogród, w którym nic nie rośnie. Jak nic nie rośnie, to się chwasty pojawiają. I w mózgu się pojawiają chwasty i człowiek zaczyna brać jakieś tam narkotyki i inne rzeczy. Także mój punkt widzenia jest, że człowiek potrzebuje stres, tylko ten stres powinien być krótkotrwały. To człowieka trzyma w formie i to człowieka mobilizuje. Potrzebuje człowiek emocje. Czasami to mogą być pozytywne, czasami negatywne, ale to jest też pewien rodzaj stresu. Ta adrenalina nam potrzebna jest, żeby organizm lepiej pracował, a potem jak rozładujemy się, to wtedy odpoczywamy, fajnie jest. Tak samo człowiek, który na przykład ma pasję w pracy, idzie do pracy, haruje cały dzień, wraca i on wie, po czym on ma odpoczywać. Natomiast przychodzi weekend, nie ma nic do roboty, nie wiadomo, czy odpoczywać, czy nie odpoczywać, nie ma po czym odpoczywać. I człowiek się źle czuje. Także jeżeli chodzi na przykład o nastawienie, można sobie sterować nastawieniem. Człowiek wstaje rano. Są ludzie, którzy się urodzili optymistami. Taki człowiek nie ma problemu. On zawsze jest optymistą. Paru takich kolegów miałem. Jest zawsze optymistą. Kiedyś byłem w Grecji, miałem malucha, tak jak emigrowaliśmy z Polski. Ten maluch, pojechaliśmy do Salonik pracować, to była najgorsza praca w moim życiu na plantacji tytoniu. W każdym razie jeden cylinder się urwał zupełnie, tłok się urwał. No i ja myślę, co będzie? Ja jechałem z takim kolegą, który był idealnym optymistą. On mówi, nie martw się, dojedziemy. I faktycznie, dojechaliśmy na jednym cylindrze. 500 kilometrów od Salonik do Aten. Także nastawienie ma bardzo duże znaczenie i na to możemy wpływać. Wstajemy rano, pochmurny dzień, powiedzmy, co robimy? Możemy sobie powiedzieć, czuję się dobrze, uśmiechnąć się do siebie. Nawet jeżeli to jest nieszczere, to i tak może trochę podziałać. A na mnie bardzo dobrze działa właśnie zimna woda. To jest rewelacyjna. Mogę wstać, nie na lepszym humorze, może mi się trochę być zimno nawet, jak wstaję, idę do prysznica i jak poleję się zimną wodą, od razu mi jest lepiej. I to też jest na zasadzie, częściowo jest na zasadzie przeciwwagi, bo ta minuta, którą ja spędzę, to nie jest, jak ja zacznę myśleć, że się mam polać, to się nie poleje. Nie należy myśleć, znaczy wziąć ten kubeł i wylać na siebie. A potem człowiek może wylać drugi i trzeci kubeł i fajnie jest. I jak ta woda się przestaje lać, to ja jestem rzeczywiście szczęśliwy wtedy. Już nie muszę ciepłej wody lać, nic. I wtedy jest dobrze. I przez pół dnia mam bardzo dobry humor, tylko po polaniu się tą zimną wodą. No i pasja oczywiście, pasja. Po prostu trzeba sobie budować pasję. Jedna możliwość to jest taka, że ja miałem wiele pasji w życiu, także ja zawsze coś tam realizowałem, ale druga możliwość, że czasami człowiek coś robi, czego nie lubi na przykład. Nie jest to jego pasją. Więc dobrze jest się nauczyć, żeby to była jego pasją. Ja tak robiłem wiele razy, że na przykład powiedzmy w biznesie, ja nie lubię zajmować się rachunkami, ale to trzeba robić. I to jest duża część prowadzenia biznesu. I doszedłem do takiego stopnia, że stałem się ekspertem w robieniu rachunków. Jeszcze jak byłem w Polsce, to ja właściwie radziłem innym rzemieślnikom, jak sobie radzić z urzędem podatkowym. Kierownik urzędu podatkowego mi powiedział, że nie będą mi nachodzić, bo oni mnie i tak na niczym nie złapią, bo jeszcze za dobrze znam na to. Także z wszystkim można robić coś od niechcenia, byle jak, a można coś robić w ten sposób, że człowiek się w to wczuwa. To było zresztą charakterystyczne w latach 30. po wielkim kryzysie ekonomicznym. Wielu ludzi miało pracę i wtedy jakąkolwiek pracę człowiek dostał, to był szczęśliwy. Można było widzieć ludzi, którzy zamiatali ulicę. I jak się zapytał ktoś, jeszcze szczęśliwy? Jestem szczęśliwy, bo ja mam pracę. Także to wszystko jest kwestia perspektywy. Dziękuję. Bardzo dziękuję, pan Janusz. Chciałbym dodać tylko jedną rzecz. Nie chciałem ruszyć ten temat, ale pan Janusz ruszył. Ja w swoim życiu nie używał systemy bezdotykowej walki, to nazywaється бездотикова walka, jako sam. Ale ja szkolił kilka osób, kilka znanych sportowców. I byli bardzo dobre wyniki, ale później przestał szkolić temu. W związku z tym, że to niebezpiecznie, jak pan powiedział. No, także jest taka rzecz, jeżeli połączyć walkę dotykową i z niedotykową, i człowiek даже nie będzie wiedział, że on bierze podwójny udar, można powiedzieć, to w ogóle człowieka wali
i on nie wstanie później. Także to jest dodatkowe takie rzeczy. Nie będę mówił, jak to działa, bo troszeczkę ono inaczej działa, jak wiele piszą. Także to rzeczy na tyle energetyczne i na tyle duchowe, że dlaczego ja mówię, rozwój człowieka i sens tych duchowych rzeczy trzeba zapoznać, żeby zrozumieć to, co istnieje, czy nie istnieje ten inny świat. Także ja nie będę nikogo przekonywał o tym, że jest tam dusza, jest tam te duchy, jest tam anioły, tam nie jest to wszystko. Dla mnie to oczywiste, bo ja znam te tematy, ja wiem te tematy, chociaż nikogo w życiu nie praktykował jako praktyk, jako na przykład szaman, ja nikogo nie wolał ніяких duchów, nie zajmuję się praktykami takimi, którymi zajmują inne uzdrowiciele. Może dla mnie to i nie trzeba. Ja mam inny poziom wiedzy i uzdrowienia. Może даже troszeczkę większy, bo ja to wszystko możliwe przychodzi w inne wcielenie, można powiedzieć. Także ja posiadаю wiedzę, chociaż mnie też znowu o tym ніхто nie szkolił. Ja szkolił innych temu, czemu sam, można powiedzieć, nie używał i nikogo nie szkolił. Także rozwój duchowy u człowieka też jest do potrzeby, a nie tylko dla tego. Mnie ile razy namawiali, żeby ja zajmował się hipnozem, żeby ja zajmował się egzorcyzmem, żeby ja był jasnowidzem. To wszystkie zdolności taką można zdobyć. Od ręki, żeby wiedzieli. To 5 minut pracy na to, żeby zdobyć takie wiedzy i używać tej praktyki. Ale co jeszcze w tym ważne, czasami, jak pan Janusz bardzo dobrze zrobił, że nie wyszedł, nie dał wypuścić swoją duszę z ciała, powrotu czasami może nie być już. Jak ty wchodzisz w takie rzeczy, to później ty żyjesz tym światem. I o to chodzi. Także trzeba żyć i być szczęśliwym tym, co w ciebie teraz jest. Być человеком, остаться человеком на ціле життя. Неважно, які відьми ти посідаєш, неважно, які практики ти робиш, застанься чоловіком. Dziękuję ще раз, pan Janusz bardzo dobrze powiedział. Pani Magnoli, pani Lice, słucham. Mikrofon, proszę. Dobry wieczór. Tutaj wiele tematów jest poruszanych, które mają dużą wagę i łączą się ze sobą. Ja chciałabym skupić się na początku wykładu pana doktora i podpowiedzieć, że film, o którym pan mówił, jest ściśle związany, powstał na podstawie książki, którą tutaj pokazuję. Puszczę później dokładne zdjęcie dla zainteresowanych. Natomiast chciałabym troszeczkę się pochylić nad sprawą wdzięczności, o której mało się mówi, a która jest też takim podłożem ważnym i duchowym i pomagającym w znalezieniu szczęścia, sensu w życiu. Często ludzie, dążąc do pozyskiwania różnych dóbr materialnych, zapominają o prostych, zwykłych rzeczach związanych z tym, że tak naprawdę to my sami jesteśmy wielkim darem i to, że żyjemy, że funkcjonujemy, że oddychamy, to już jest powód do wdzięczności, do radości i do szczęścia. To, że się budzimy, to, że mamy bliskich, że świeci słońce bądź pada deszcz, wszystko zależy właśnie od nastawienia do tego świata i znalezienia sensu, który dla wielu jest gdzieś tam utracony po drodze poprzez bardzo wiele różnych czynników. I odnośnie
myśli i kierowania tym, tak jak tutaj przedmówcy mówili, są różne sposoby i metody. Na pewno istotną rzeczą jest, żeby umieć uporządkować pewne sprawy duchowe, żeby móc później znaleźć ten spokój wewnątrz siebie, wokół, w swoim ciele, w swoim myśleniu. Jeśli znajdzie się, jeśli człowiek się nakieruje na pozytywne rzeczy w spostrzeganiu, w docenianiu, w wdzięczności, to robi tak naprawdę miejsce w swoim umyśle, wokół siebie, swojej duszy, na to, co jest dobre, właściwe, pozytywne, na to szczęście, bo ono może przychodzić w bardzo różnych postaciach, może być bardzo malutkie, a mieć bardzo szeroki zasięg, może być niewidzialne, a bardzo istotnie będzie na nas wpływać. Temat jest bardzo szeroki. Może ktoś jeszcze chciałby coś... Dziękuję bardzo. I chciałbym dodać jeszcze parę zdań. Sprawa w czym? Człowiek, jako człowiek, żyje i na człowieka ma wpływ w pierwszej kolejności to jego praca. Większość czasu człowiek pracuje w swoim życiu. I kto w pracy, w jakiej pracy, co tam robimy, jego kolegi, jego znajomi, praca mają duży wpływ. Co jeszcze? Rodzina. Męż tam albo żona, kto tam jak, mają niesamowity, mocny wpływ. Także to rzeczy, których trzeba pamiętać i wybierać pracę, wybierać rodzinę, wybierać to, co wy macie obok siebie. I jeżeli wam tego nie pasuje, ja wam powiem tak, przy tym życiu wy żyjecie jeden raz w jednym ciele. Jak chcecie przeżyć w tym ciele dostojnie, szczęśliwym, to róbcie to, co wam należy. Poszukujcie swoje szczęście. Jak wy jego nie macie, to poszukujcie. Jak wy tracicie duszę, to ratujcie swoją duszę. Dlatego jeszcze raz mówię, ja otworzył specjalnie dla ratowania waszych dusz, dla pomocy wam specjalną stronę, której nie ma na dzień dzisiejszy nigdzie. Bo jest randki, które tam, no, я же mówię, wymieścili zdjęcie, wy opiszcie dokładnie, co wy chcecie. Chcecie pracę, choć даже u mnie, choć даже u kogoś, wymieścicie. U mnie teraz oglądają tysiące osób. Jest pracodawcy, jest pracowniki bez pracy. Wy wymieścicie swoją CV i wy zobaczycie, że ktoś odezwie do was. Ale wy opiszcie, kto wy jest. I imię, nazwisko nie trzeba. Хай to będzie anonimne. Ile wam lat. Możecie nie pisać dokładną datę urodzenia. To wasze może być tajemnica. A ile lat potrzebne. Opiszcie wszystkie etapy, co wy robili w życiu, co wy lubicie, tego, co robili, co wy chcecie robić, kim chcecie być. Możecie napisać kilka zawodów, które wam podobają. To jest potrzebne dla was, a nie dla kogo innego. Tak samo, kto jest z pracodawcą, kto ogląda ten filmik teraz. Napiszcie swoją propozycję o pracownikach, które wy potrzebujecie. Napiszcie dokładnie każdą rzecz, co wy możecie dać. Jakie możecie dać ulgi? У вас есть забезпечение, у вас есть обеспечение для pracownika, a może na całą rodzinę. Może jest perspektywa i na stanowisko, na początku tako, a później tako. No wszystko o drobiazgach, rozumiecie, nie? My czasami widzimy informację, trzeba sprzątaczka, a może chcemy sprzątaczku z obowiązkami
Następca dyrektora. No różnie jest. Wy rozumiecie, nie? Życzę wam wszystkim szczęścia od serca, zdrowia i miłości u swojej duszy. Czekаю was na następnym spotkaniu i będziemy rozmawiali też na ciekawe tematy. Może one będą nie bardzo wam znane, nie bardzo przyjemne po waszemu duchu, bo wasz duch, waszej wiedzy, oni mogą odróżniać. Ja liczę, że mało ludzi, kto duchowo ma dużo wiedzy, ale to nie ważne. Najważniejsze, żeby wy żyli jak ludzie, byli z miłością do innych, pomagali innym. Цените życie swoje i innych. I będziecie szczęśliwi. Planujcie to, co wy chcecie,